Živjo! Danes se bomo pogovarjali o glagolih. Računati, računam. Rasti, rastlina raste. Razumeti, razumem. Reči, rečem da. Rezervirati, rezerviram sobo. Risati, rišem. Sanjati, sanjam. Slediti, sledim svojim sanjam. Slikati, slikam. Slišati, slišim petje ptic. Smejati se, smejim se. Smrčati, smrčim. Smučati ali smučati se. Smučam ali smučam se. Sončiti se, sončim se. Sovražiti, sovražim zimo. Spati, spim. Sprehajati se, sprehajam se. Stisniti, stisnem limono. Sušiti, sušim oblačila. Šepetati, šepetam. Študirati, študiram ekonomijo. Teči, tečem. Tekmovati, tekmujem. Telovaditi, telovadim. Tuširati se, tuširam se. Ubiti, ubijem muho. Učiti, učim. Učiti se, učim se slovenščino. Udariti, udarim nasprotnika. Ugasniti, ugasnem luč. Umiti, umijem zelenjavo. Umiti se, umijem se. Umreti, vsak umre. Upati, upam, da bo vse v redu. Upati si, upam si skočiti. Uspeti, uspem. Ustaviti, ustavim ljudi. Vaditi, vadim flavto. Večerjati, večerjam z družino. Vedeti, vem odgovor. Verjeti, verjamem v čudeže. Videti, vidim cerkev. Voziti, vozim avto. Vprašati, vprašam vprašanje.
Vstati. Vstanem zgodaj. Vstopiti. Vstopim v stavbo. Vzeti. Vzamem tableto. Zabavati se. Zabavam se. Začeti. Začnem potovanje. Zahtevati. Zahtevam tišino. Zahvaliti se. Zahvalim se učiteljici. Zajtrkovati. Zajtrkujem. Zalivati. Zalivam rože. Zamuditi. Zamudim pouk. Zapreti. Zaprem pipo. Zapustiti. Zapustim psa. Zbuditi se. Zbudim se ob 7 zjutraj. Zmagati. Zmagam. Želeti. Želim ti veliko ljubezni. Živeti. Živim v Sloveniji. Thank you for watching. If you liked the video, please hit the like button and subscribe to my channel. See you next time.